Duh, lo di. Kasih dong manggah. Rame penonton. Bakat semua. Pas luung saja pules ya. Marejang suba pules. Yén marasa lantas sing lulian. Makané nak dini di padukuhan Tegal Wangi. Apa nyén alih, apa nyén damé. Wiréh makejang ada dini. Sangkal idupé sing kekurangan apa. Kadi rasa uber rasa tekén dedaaran. Tapi duwi lantas ada di tengah. Majalan kén déwék di pageh ané paceh takluk tekén pageh. Ngedek basang jemak, datang ngempet, tadi cukup. Itu enak aja. Makan enak, tidur nyenyak. Sing né ané ciri anak sukses. Sira niki dedané sané dot sukses, kunciné kakalih. Makan enak, tidur nyenyak. Yén suba kalih nika, idang raga nepuk. Idup. Duh, pada tiang raos kéto, dong, kayak pulas, ya. Ambil lu, coba kain, yang penting gue Déwa Ratu. Yén timbang lantas buka idup anaké di kuta, tuh saja melén, nggih. Contohné pun, busan tiang jalan, naik dak bengkel. Bedak tiang di jalan, meli tiang yéh di sini. Kedini ngencet tiang mayah dua kali. Cuma ngencet mayah di dua kali. Ya, betul, betul, mayah gitu. Itu melén, nih. Jadi désa, makejang gratis. Gratis. Selalu kembali lantas. Tekén padéwékan pundi. Yén nyak lantas ngugu, buka munyin bapa dini di padukuhan. Yén mau lantas mata tanggeman. Inggih patut raga cinta kapéné alam. Nyak raga ngresahké madan alam. Sinah suba bakal luung, ané bakal tepuk tutupé. Tuh, dé mangawinan. Sira ja iriki sané nyak cinta kapéné alam. Nyak ngresahké madan alam. Sinah suba bakal luung tepuk idupé. Lén dengan anaké ané setata ngrusak madan alam. Sinah suba bakal tepuk idup ané setata. Setuju? Oh, niki sami berarti cinta dengan alam, nggih. Cinta sama alam. Nggih, kan gong ngene. Dengan ini cinta aja alam bersih. Luar biasa. Ibu anak cinta. Lén sebeng anak cinta dengan alam ni lén. Jadi, wong niki tadi cewek-cewek, satu jomblo niki dulu cinta alam. Sareng alam ini pun cinta, tapi malih sareng pasang. Gimana? Inilah mau. Dia masuk golongan kita ini nih. Cinta alam, perusahaan. Ngir! Ngir! Duh, ijo kadén. Ngir! Madan ai ke jani mara bangun. Jak, jak. Jak petau dong, kan? Malu ci bangun ke ci ngengkit. Bang, cang nyanggra ida dané né malu cek petau dong, kan, ini. Inggih, ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Sapunapi gatra? Pokokné cek salam aro. Tadi becik bahasa ulang. Apa masalah ci jak cang? Iya. Pas muncul lantasan ci. Sing ci merasa ke boleh iban ci, ya? Apa pelih cangé? Iya. Ci orang cang perusak alam kéto. Bener. Kan kénten ya. Perusak alam niki. Ada cang bangun tengah perusak alam. Bener. Bicara ci ya. Cinta alam. Cinta alam. Nah. Wartawan cang ci cinta alam. Tuh ci ngubuh céléng taso. Kemudian kotorané ke tukadé apa ci? Itu dia wajang. Benar gak enak sepiténg, main. Ke tukad, apa betul ya ci cinta alam? Sorry, ya. Yang penting kan murah. Ya. Cang orang ibadah cinta akan alam, semuanya cang bawa alam, gampang, cang di rumah nih. Rumah cang buruan yang lama. Nanti bang gitu kan, pemerintah sudah memberikan aturan. Dan kotoran sampah iraga harus prihatin jadi harus memperhatikan sampah. Organik, anorganik, residu udah perlu. Tuh, harus akan cinta alam. Ci bungut nih, ci cinta alam. Eksekusi ci. Ya kan rame. Ci pedih ya, Cang? Iya. Tulis sokong Cang. Sing mau coba nak pedih nih. Bosan pedih. Iya, ada muluk-muluk kan pedih. Sing dadi pedih-pedih. Sing dadi magedagan basang. Cara jani apa untung nih gedeg basang? Nak suba mungguh ring sastra. Wéh, bagus ki ngelangkah ki ngelamang sastra. Kecil macam-macam. Inggih. Sastra cang lingah malu. Luwih ikangwang mangawa kasana kroda, saged kinawa sakana kroda. Ayah tuh. Yo, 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 nyamuk kesisip nih. Apa ya? Selo kepuh kira tuh sopan. Ingat artinya apa sih? Artinya apa? Yang ada nak pedih, tidak ada orang gedeg basangné luwih kén jelema sakti, luwih kén jelema sugih. Angkana cida ngaba basang gedeg. Cang mang resep ci. Yén ba basang gedeg, umumné pasti basang panas. Jelas. Yén cara cang, ci sing basang ci panas. Kenapa? Nas ci panas. Ada ya ulun nas. Itu boleh basang gedeg malu-malu ai apa nih? Nas sampai panas. Angkala pantes nasiné. Nasi momang. Nas tuh memang. Nah, ci jelas sastra. Jelas. Sing jelas sastra. Lah. Wéh, sastra ciné. Uwusnia durlaba ikang saguna ring kaya wakmana. Ya, ya, ciga sil. Yang bergaul mati. Apa artinya tuh? Hah? Apa artinya? Ané paling bawah ke lantas lagu usaha sing ada ning madan sagunané. Saguna. Nah, siapin di pembina, di parilaksana, lantas kawan. Oh, satuané masih. Oh. Ini doang pernyataan dia. Mangkana juga, yanana, wang ngalarakan destin luh terang dan. Tadi sih ngundang ini. Drama gong nih. Kan itu calon arang. Kan jejak milu. Itu ingat ramang. Ingat cang mau balik calon arang di sini. Bacin lagi sastra tengah-tengah. Yén bajai sastra tutung pang rakat, naé tengah-tengah do ngaji kuat. Gitu. Nang ciné kan bagus, otak ci mono. Do ci balik. Inggih. Jadi lah. Oh. Itu ada rame bisa boleh nyari anak ada kan. Benar. Itu gelombang sastra, kenapa? Ini. Yang ini nih. Paling benar. Kabur. Ibur? Hau. Apa ibur ini di alas? Yé, liu ada iburné. Contohné? Cuma ja basa lé angon. Baso. Dah. Kuping di samping. Man. Baso. Oh, bahasa. Ah. Bahasa apa nih? Bahasa Bali. Oh, bahasa Bali kéweh. Iya. Wéh, zaman jani nah sing ada belajar bahasa Bali apa buin ni liu mau ngisiang apa? Bisa sing ngajarin bahasa Bali dari jani. Terus bisa yang suba ada niat, pasti bisa. Kéweh. Ini orang kéweh. Mencari cing kan? Di jalan cang aluh. Halo. Halo. Contoh aluh ni kayaknya. Belajar bahasa Bali. Belajar bahasa Bali. Bahasa Indonesia lantas translate apa ke bahasa Bali? Bahasa Indonesia translate ke bahasa Bali. Nah. Bahaya tuh. Iya, tadi gitu. Iya. Jadi bahasa Indonesia apa ke bahasa Bali? Contoh. Oke. Komentator sepak bola. Bahasa Indonesia. Hah? Tim kesebelasan Bali United melawan tim kesebelasan Persija. Apa ke bahasa Bali? Bahasa Bali. Seka penyolasan Bali United matanding yuda kelawan seka penyolasan Persija. Tim kesebelasan. Silih sinunggil seka penyolasan Bali United keseliput cokoripun raris rauh balian. Itu balian sepak bola. Tim kesehatan tuh balian adané. Apa sih lawan ci? Hakim garis. Mon. Dalam bahasa Bali, oke. Sayo guét. Ini sayo guét mana sih? Hakim sayo, garis guét. Sayo guét adané. Kotak penalti, kotak penalti. Wewidangan kerang tenget. Wéh, banyak lacet begitu. Kerang tenget kayaknya itu belakang itu bahasa tenget. Itu ngaé-ngaé. Eh, bahasa Walumbung. Sini yang ngedengkot, ada ngartian betul. Oh, cara boleh dong, boleh. Cara ciri benar nih, kéngkén. Ini, jalan. Oh, apa sama ngajak? Cacing badan. Oh. Muncul sing bisa. Yé, boleh dia. Mungkin dia makan ada ngajak. Ah. Yén cacing badan. Cacing badan. Pasti misi ceciren di Mekare. Apa? Oh, yén cacing badan ceciren apa ké? Nah. Contoh cangkang naik. Apa ké? Apa ké? Jangan lupa deh. Ah, ci mau itu. Apa ké? Lu cirin tuh. Apa ké? Ayo, lu mesti ceciren apa ké? Cacing badan. Cacing badan. Hah? Apa ké? Apa ké? Apa ké? Ané lantang. Oltang. Oltang. Ci, mau jorok, ci, né. Ih, jorok orang. Né, ramé né, dané, ci, orang temen. Jorok, ada jorok yang bedik. Betara siapa tuh? Kenapa? Oh? Ané lantang. Ané lantang? Ontang. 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 Males. Gedé lantang. Males gua. Nanya, ya. Mendemen aja nggak lolo tak apa. Iya, jadi luar pada mau mancing. Oh? Malah datang teh. Enggak. Oh, belum ke mana nih? Emang ke mana? Iya, saya. Ini mana lo? Iya, saya. Kan? Cang bisa mau cacing badan. Oh, nah, kusuang mungkin. Cacirene apa ké? Apa ké? Oke. Apa ké semengné di Balé Daja, tengahné di Balé Dangin, petengné di Balé Delod? Jadi, jadi, apa ké? Apa ké semengné di Balé Daja, tengahné di Balé Dangin, petengné di Balé Delod? Kayak apa itu di situ? Apa begitu? Mana bilang di Balé Daja, Balé Dangin, gitu. Jawab, cacing badan cangé. Apa ké semengné Balé Daja, tengahné Balé Dangin, petengné Balé Delod? Coba apa nih? Sandal. Ih, dadong nama ngalurnya. Wah, ini dadong, bro. Eh, dadong mancang cacing badan. Begitu. Ini kan masalahnya kan dia ngomong sandal hijau. Yang hijaunya kejam tuh. Eh, pas sana kan kacang hijaunya megang. Tuh, dia cang udah muni udah tadi nikah-nikah dulu, dulu, Ci. Kan saya kan cecinan apa? Eh, bangsa gila hati dia panak nikah. Kawan. Iya. Oh, jadi siapa ké? Kalau dia nak ikhtiar, nak oke lo, lo benar. Benci, murah gitu, asal apa ké, cacing badan. Oh, do, apa ké? Kalau, raos cacing badan tu. Iya. Engkén? Nu alit tawang. Oh, mabanding? Oh. Ya, contoh, cang banding contoh. Contohné. Oh. Apa ké? Apa ké? Bongkol maduur, muntuk. Oh, mabanding. Ini ada bongkol duur. Adané raos tungkalik. Oh, mabanding tuh. Ah, bicara siapa yang mabanding? Jénggot. Ini si Jénggot. Bongkol ini, Jang. Ini. Maduur lah. Oh, muntukné. Peteng. Jadi udah kan awak. Oh, karena pas ada muluk udah sing ada. Udah kotang. Gitu dulu. Kotang ada kesimpulan. Nah, ngerti, Cang. Oh, ngerti, Cang. Jadi kene naik. Oke. Bang, oke. Ngopi deh. Magending ya? Oh, magending. Ah, aduh, aduh. Magending, yén gending kan liu genrené. Oh. Ada rock malu. Sound rock beat, sound beat reggae, closing blues. Ini, ini sing genre lagu apa kan nanti? Apa mana yang blues? Rock malu. Pakai beat, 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 beat. Reggae, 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 closing blues. Pak lu yang lupa kan itu mami jangan jaro-jaro. Lagu-lagu nih, ini lagu kan misi koreo nih. Oh, gitu. Ah, ini lima nih. Oh, gending bukan lu bakti nih. Ini jauh. Ini, oh, satu, dua, tiga. Balising tidak sih. Hei, yo, jauh dari mana ini, ini? Belum boleh, Kak. Tak boleh viral ya ini. Oh, itu gitu kan ini, anu, betul, Kak. Ah, lagu lain. Lagu reggae nya. Oh, reggae. Reggae ini Ling Sanur tuh. Oh, Pak Agung. Agung Joni. Pak Agung Joni ini gini lah, Pak. Kadang-kadang tuh belum tahu ya. Belum patuh. Lo ingat lo dugas pidan. Mabalih bulan ngajak beli di pesisi Sanur. Garang lagu iraga pedaduan. Ini ngiri gitu sih. Belum ngomongnya sana. Lo ingat lo di bongkol pandané. Lo dadi janger, beli ditu dadi présa. Jalan jani. Kéto mabalianan, udah sira nu jani, liang atiné girang, mabalianan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Batu akik, batu akik, jamané dadi koné batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné kerén lo, sing koné gaul lo, beli kal pesu malu ngosok batu. Beli liu lah koleksi. Jaba, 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 ya penting. Jaba, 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 ya penting. Sing ngitung mani termasuk tugas kampus liu nuntut amat tumpuk, tumpuk, lagi karaoke. Yén tolih bukité uling joh. Mula kedas alus putih langsing lanyar pemuluné. Ampun, tepuk tangan, benyah lah, Gon Jani. Sejak kapan Doni Agung nilik motor? Sorry, sorry. Jangan. Jangan ulian ningeh lagu tengo-tengo, né sang lagi ke peken, yang simpan kan ningeh bukan sing ke tukang kasét. Oh, di pasar sih ningeh lagu. Ini semua kita kali libur. Untung wong gending kan benyah benci. Ini aku pasti nggak ada lain. Engkén. Bapak tenang, aku bahas masih. Kamu mati. Oh, ini apa? Lakoni jadi mancing ini. Eh, eh, ke sana. Eh. Ih, lapangan. Nggih, nggih. Boleh nak sukong ya I Madé. Oh, cek mara pesu. Kelangan cang ngalih I Madé. Mula saja bagus. Bagus, bagus sih cara cang. Eh, dibaca dong sih. Ih, beli bengar kelawan di beli. Lagi beli kesanget rupa ngajum rupa dari dia. Sujatiné tiang kangen masih juga beli. Beli bengi, beli bengi, tiang di duri nak nyampah sedang bersih-bersih. Kanti jaga sampah. Udah ada di mana di bengi? Luung saja nih. Ah, luung mungkin. Luung, luung, luung. Luung, kan? Luung, ya. Udah ke desa, beli nyambung itu nyak magending kan sebuah teman akhirnya. Nulis di lemah gedé, sebuah bidang beli magedé-gedé. Kéngkén ya liar, kena beli ada di padukuhan itu. Asalnya sing ada kuangan aku. Ayo, nomor deh. Beli jadwal magending, nak kurang alih kurung, langsung dengan pintu. Nyala tuh mengganggu-ganggu. Benar, beli nak dulu, yang beli apa tuh? Isi apa ke, apa ke, apa ke, apa ke? Botol cek simpetan. Eh, nah, udah rasa isi apa ke, cek simpetan ada nih. Oh, yang isi apa ke itu cek simpetan. Nah, yang itu sih dulu. Langsung di saling tinggal ada nggak dapat. Sumpah raga ini bareng-bareng raga nomor satu jam tengah. Pang Idang, semari raga ngelah bekal, langsung raga jadi ada sedang masuk. Nah, masuk nih, nah. Ini di alas aja ada sekolah. Ini di alas aja ada sekolah. Di mana sekolah? Di luar ada sekolah. Hah? Di sini banyak SPP, uang gedung, uang pakaian. Satu kan yang cuma ganti-ganti. Ada masuk. Yén kéné beli salah penampilan ada beli. Yén nak melajah sing jadi sekolah di tongos. Iraga ada di padukuhan. Né jani alam ajak melajah. Ada ya etik-etikan, ada buku ibu buron. Tuh di sana tulah cari-cari. Nah, enték-entékan ajak beburon, ngajak melajah. Beburon ada macan, ngajak melajah, sing salah macan. Tuh, ngajak ngerti, mati, mau bangun, kata apa ini? Ya, orang dia mesti gitu. Yang suba kedak, mau kesekat, ya, nih, menuju ini di melajah, tapi di ngalam ini ada sarwa beburon. Itu ada yang bojog. Tuh, gua beli bojog. Tuh. Gua dah bojog. Ini kan bojog. Dan itu ngomong cuma ada itu. Tuh, dah bojog ini. Nanti kita. Ini nyambung ada udah sarwa beburon kita, yang mau kecos kali apa-apa. Ya, oke lah, beli pramana. Iraga lah beli pramana, pang Idang lebih kali itu. Sangkala mungguh di Budi Sastra. Tapi ini sewa. Artinya deh? Tapi, lan jani raga mau satu. Sewaka itu anu madan ilmu pengetahuan. Dulu pang raga ngelakuin dulu. Disubané raga ngelah madan pembangunan, tak sida raga lumenah ning madan. Oh, ngerti sih. Nah, kira-kira ngelah madan pembangunan. Oh. Bala utama. Upamira sesayang bani. Mapan raga ada di puniki, lan pada-pada nganjang, disipan raga ngelah kulit lan sida ngwales pitresnané raga. Mapan ada Sing ngidang benar tentrana lan dadi kuliah di raga. Bapak di bumi swasta. Jadi gini, janjian tiang di itu ya kan. Bapak di dalam janji raga akan luas. Nah, luas mancing nih. Iya. Inget kan aku nih jani, kéngkén beli. Piranti ané kalangan di mancing suba ya. Piranti apa nih? Ih, pala, tumpi, panah. Ini janji. Iya. Saya jangan ngambil pakai apa masih orang lain. Saya gimana nih? Cina ini. Nah, itu mulai. Bukan begitu. Yang sama-sama. Ayo, bener-bener ngapain betul? Tulung, tulung, ada kita tulung nyemak. Yang sih ada cangé, ketawain cangé, wah, apa duduk nih? Tulung, nak ketawa. Ini dong. Ini tahu orang ada dewasa, nah ini mangku balo. Bisi dewasa nih. Ini bakal ada caplok, mangkunya caplok ya. Tuh, bibir caplok di dunia. Coba kawan, cicing apa, cang apa, kawan, jangan. Oh, diangkat kan kunci. Nen malu tulungin cang né susut dong. Mabuk ini kan bisa, bisa dong. Anak di belakang sih bisa masak kan. Nih. Nih gitu laku deh nih. Nih, ini ada ini. Cuma ibu gai lebih ini loh. Nih, Mas sudah tulungin. Ini boleh tanya, mesti ngambil nenek. Tadi kéné apa dané ke lengkong ya kéné. Aduh, kok apa kéné, ya, tumpah itu. Sing jebing sama kacang bisa cang nyok nih. Foto mate sedo adané. Kencang senang dong nih. Sing kayaknya be alih awang. Pada biasa kan be. Be nyaman be. Hah? Bang Ramo. Terus dia anjing ama. Sekali orang ama ngacang tuh lain. Ada dua sepeda. Apa? Klek, klek. Begitu. Di beli bengar. Oh, di Tubanan ada beli nyapengan be. Oh, ada yang di Polda beli miliunan. Iya, lu lagi lanjut. Beli, sing ini sing gitu masih nggak ada main sing itu. Lah, jadi lagu berjalan. Sebuah siapa aja pekerjaan. Nah, ada berjalan ini. Sudah lanjut. Hah? Ini, ini. Sing, ini ada aku nih. Ini ada madan kelapa nih. Kelapa nih. Sing cenik kali tukar. Kok cenik kali tukar? Oh, ini madan kelapa. Ya cenik kali tukar got ada nih. Eh, kok bisa jadi ini kan? Oh, bisa tuh. Ah, banyak kan ya dua nih gitu. Jadi kini kalau di, yang cara rago pangkat jadi gitu. Eh, mak kecok alo nih. Kecok cara beliin tuh. Iya, cang. Juara lompat tinggi. Juara satu. Ini sing lompat tinggi. Kalau lompat jauh. Jauh nih. Kalau lompat jauh juara satu. Juara satu. Jauh. Yang dua kan pesertanya. Oke. Ada bisa kelot. Nah, ada yang juara lagi tadi. Jadi, tadi. beli to. Eh, kalau jadi banyak orang. Banyak orang. Oke, oke. Jadi, antos yang beli. Ah, deh, deh, deh. Banyak beli, nutug yang dulu, nah. Deh, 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 kalau ada beli, nah. Ada beli, nah. Ah, ada bisa. Tulis, tulis sebab lagi sebab tu. Dia lulu itu, adanya pengempel. Udah yang makecok tu, lulu ngantuk hancur. Sampai ci diletak itu kadéna penyu ya sih. Oh, ya, kadéna penyu. Oh, kadéna pekelem itu. Hei, hei, jangan, jangan, jangan. Wih, oh, kenapa nih? Jujur nih, orang dengan tangan. Wah, iya, nah, ini ngecok nih, Pak, ini, ini. Bang, bang, sepuh jadi ngecok ini. Hah? Aduh, say. Ini, ini. Cara olék lah. Eh, olék apa? Cara dolong, apa? Olék. Apa olék? Ini nawang. Ini maskot Flora Kota Denpasar. Burung tengek. Ini burung tengek, nak bongnya lantai. Ini tuh. Ini wasen, muka tuh. Ini baong, ci, baong, langsung, ci. Eh, dia anak suci gini, nggak ada bohong. Anak suci kan? Oh, ini jarum-jarum dari Cina, jangan ngaku. Eh, malah tuni bangun. Sing lu gitu. Oh, jadi gini, beli. Kapan suba ngidang, entasan yang mau buka. Jadi, jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Jalan, lu. Oh. Apa nama jemuran dia, eh? Oh, saya boleh tu, dia goblok kan. Apa? Dia goblok. Kok hidup di desa? Modern, apa-apa, goblok. Kenapa lagi ya, goblok, dia goblok lah, dah. Lo nggak ada waterfall. Apa dah ni? Waterfall. Water tu? Air. Pal? Terjun. Waterfall, air terjun. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Water, ya, ya. Terjun, pal. Waterfall, air terjun. Kanggo-kanggo sang kéné apa adané? Pas nemu gabah tuh, ada di tempat. Waterfall, waterfall. Ini waterfall, air terjun. Oh, iya, air terjun, waterfall. Waterfall. Iya, air terjun. Waterpass. Ya, ya, ya. Oke. Pas, pas. Pas, ya. Pas. Ini yang apa tak kau ambil, Jaya, Bin? Ya, air kucing. Air ini full water. Water. Full water. Oh, iya, air dingin full water. Full water. Yang dingin-dingin. Full, full. Yang ini banyak, full, full. Dingin full. Yang dingin-dingin full, full. Wih, rasa puas, beli. Eh, tadi itu nak picture dulu. Picture dulu. Apa bongkar nih? Apa? Nah, gitu lah, beli. Ya, kalau pasti mesti terkait dari pekerjaan, aduh, ya, goblok. Apa sih? Waterfall. Waterfall itu, jadi ini dulu itu tongos. Ada kertas satu kan. Itu kalian mau tongos ini. Harusnya tadi bareng-bareng dulu. Itu besar, aku jadi balik. Itu kita pancing lagi. Kalian pulungin. Nah. Kalau kan pakaian makan enak, pasti selo. Menambus. Ilmu. Kita kejar. Jadi nanti ini jangan pes ya. Oke, dah, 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 dah. Kan ini, ini, ini. Eh, ini, ini, dah. Ini. Oh, yang ini. Umpan, umpan, roden, untung si Bruno. Oh, umpan, umpan. Oh, kenapa maluan itu mau pasang umpan sih lambat? Durasi ke jam 11 ini. Ini lambat. Kalau si pasang kene, kalau mulai penontonnya. Nih, nih. Nih, vegetarian, kacang sama hama. Eh, pas sekarang kami ini kan, nah. Udah, jangan cepet umpan. Jangan, jago, jago, beli. Nah, nah, sambil ngoyong ini. Jangan dong, mau gimana, kenapa? Beli, beli. Nas bibih penabuh jaket. Ini paket bibih ni. Wéh, si Ujang di karpet. Héi, beli lengah saja beli. Ujang di karpet, ujang di itu nak mancing. Namanya gitu, Bang Eko. Ini manja orang beli. Ini betul bumi ini kali kamu. Ini adalah ciri tidak mencintai alam. Termasuk golongan merusak alam. Ya, termasuk kamu membawa tadi. Sungguh teganya dirimu. Teganya, teganya, teganya. Dadi adi yang semeton dia kene, mesti kuburin yang bekerja. Mengurangi raga madan sampah plastik. Oh, yén nyak jani gumi nang nang, ujang masa jani né. Nah, mau ditepen, dur gua dah sini, sini. Siapa punya ukuran 36 ya? Wéh, ini warnanya pasti nak bajang lah nih. Begitu jangan keluar lah. Pasti nak bajang ini lah. Kalau undang ada undang. Kurang udah lah. Oh. Ya sing cocok udah bang di sini. Si Yoyo. Apa nih? Hah? Duh, harus mau kasih dong di mana? Iya, sih. Sing dadi melecehkan seorang, dia punya wanita ini ya. Sing dadi melecehkan wanita dan mainnya ini bang cuma. Ini cinta ibu nih, cinta ibu. Yang kene untuk mana sing nang B atau mantuk aja di luar dari ini. Ya, jangan deh. Jadi mulai di Indonesia dulu. Oh, kan kisah dia mulai bangun. Sama kisah ini saya mana? Oh, dia nunggu kan, yuk. Gitu. Ini kenapa sih? Pancing kita gimana? Intinya jalannya pancing. Ya, man, ini door prize tuh. Siap, ya, tuh. Menginap satu hari satu malam. Itu Prajapati. Prajapati. Kenapa itu? Nah, ya, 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 ya. Nah, jadi kene beli, tapi kali tongos Elena, dan ada leluhur yang berani. Jangan, jangan, jangan.